Ken dangi halle diga lagare be gi maxa, pour o na masala ke raxen texe, nga mulana kebe kandangani, an ga tu ganninkon do o kunta moxoy. Ganninkon da ɲi famiye mari ken dangani Soninkara. Dina komi dinan famiye. Bon, dinan famiye ma ɲi maxa ken dangani. Mais gara dinan famu moxon be da golli ken moxo di de. O rantay jergini xa. Wala, o ku rantay jergini, o rantay kitini, i kiten di jergi ken na Alla kamma. Alla gana kebe jergi, a na ken jergi. A dan xawa. Alla gana kebe kiti, a na kiti, a dan xawa. Mais Alla ni kitini ti waxatin kite ɲi. O ku xa benu xa gari dina nga fami o waxatin ŋa. O gara dina ngolli moxon be Alla no kitin to xa kiti moxon ɲi. O di kiten ta bana. Awa o jergi moxon di jergi moxon xa nta bana. Mais ganninkon ŋa kebe ga ɲi ganninkon karni yagun ŋa. Yagu be do saxamo be ga ɲi kun karni de. O ku hayna ŋa soti ke ɲi lenki lenki o nta xari yagun ti ken ŋa. Lenki Soninkara hinu wa dabarini yaxun xibarun di. An ga ɲini ganninkon ŋa i kun ma ɲi dungene kun ŋa. O ku hay dungene kun ŋa sasa. Donc, ganninkon ŋa yimme yaxare ŋa, an ga ɲini sino 10 an ga muku, an ta muku nanti yaxare da, yaxare da noxo yimme wutu. Ganninkon ŋa yaxanbane ɲa lini an na ri yaxannen caga ta kan noxon di, a ga na taxa, a ga na masala. Xanda giri na xa wara kalla xinŋa ta i na sage. Sasa yaxanbane ntaxa kiɲene yaxanne kayi. I nan xila pel ɲe ta na dagano. Walma soron ŋa ne saxani yaxanne ŋa reni yaxanbane banga nda gilno 3 heures, 4 heures. Ganninko ma yi dungene ke yi. Ganninko ma ɲi gara dinan famu, mais i hadamar me xon ni gara ken famu, i ma yi dungene ke yi. Ganninko ŋa i waxati ŋa. I ku ŋa na ti komi tammallage, Soninkan xanne tammallage. I ga na ti da karsa tammallage, a xo Soninkan xanne a ga ti i da gadallo hare ŋa, walma i da gadallo sinŋa. Tamma ke wume wumana niya, an taxa daga na noxo. A na tu ganninko ŋa sanjane ŋa ti ŋa na kiɲe, an ga daga nan cere go dema, walma xa gunne ŋa na ɲame, an na daga bugan cere go ro xa xo na, walma an na daga an cere go ne ŋa. Mais i ga na ti i da yaxaren tammallaga ta, c'est fini, an taxa bouger na xadi. An ken taxa bakan batten. Awa hari dingirano a dingirano, i nta dungina nan daga. I nta dungina nan buka ke di. I nta dungina xa an banen, an nan banan tere. Mais lenki lenki o ku hayni ko wa kusu dabarini, o haju mentari. Ganninko ŋa i ga na ti tammallage, i da karsa tammallaga. Donc, ke mana i da gada lanta ŋa, c'est fini. An tara dire noxuwa, yaxo ŋa sikari noxu sa an tara nungani. Ay me wa saxamono nan bogu, ay me wa yagun nan bogu. Mais lenki lenki an ga ɲini yaxannu ŋa nungani, i tammallagante ɲeni, i wa kamana, i do yaxanbanu ŋa gillan xeni ŋa koto. Nanti hari ŋa ɲini kebe di nan dangi. Sasa i ga ri n tammallaga, na ken cu wa xengara, na du moxon curondi n kina kane no, i haju mentani. Soron da yaxaren tammallaga sina bane. Na li i ga ri ni da noxunte ɲi. An ga tu noxon kite tammallage halliya. An da yaxaren tammallaga sina bane, an ken ga baka an da ɲa noxunte ɲi. An ga tu ken cina bane noxon di. Donc an ken tammallage halliya na ga ra noxon kita. Soron da yaxaren tammallaga sina bane. O ma ku ɲi ga ri moxon curo nanti wani ga ti tiya, tiya ta ɲa xen care. Ke su ka humanten dabari. Soron da yaxaren tamma ɲi merga xasu tummi. Xasu tummi. Nan bogu ta xasu tummi ni ga nan bogu na li na ɲaxan dabari. I ga ri ni da ɲi ta a noxunte ni ti xasu hilli. Ke ra mani kuy. A xo sarna yaxarun ŋa, sarna yaxarun cangatire mu ɲaxarun ŋa, sarna yaxarun cangatire ɲaxarun ŋa. An ke le ɲaxaren tamman na lage xasu tummi. Ken kina nan bogu xasu tummi ndi ŋa na li ta an ke le ɲaxaren noxunte ni ti xasu hilli. Walma ta an ke le ɲaxaren noxunte ni ti xasu naxatiya. An ga tu yigo ke tammallage halle na ga ra noxon kita. An ke na minna lemme ke me, ke ɲi mere Alla naxa. Gille haranga na ɲa ŋa ni sangana ɲa, an do yaxanbanu ŋa dome. Tamma ke rage halle xa. An nan xawna su stoppé, an nan xawna su sigindi. Sasa ke corona ar xewara. Donc, n tamma rage yigo dangani keta ken pay, taxun na ken ɲa terinke keta. An ga ɲi hoho, an nan xawna ken cu wara. Mais kun continue ne toujours. Réseaux sociaux ku kamma, kuma jumanu kamma. I gu mani mena problème ko non di ɲaxe ŋa mey. Na sababu ɲa téléphone xibari yaxare be maran kompen. An ga ɲi yaxare, i gu mani mena nungani gari yakun, n fo kalnun kitani i gu tananu. I gu ke ga ra téléphone ke be xobo na denge ande. Téléphone tana yete, i gu ke me ga ra téléphone ke be xobo na denge kati yaxe ke de. Ken téléphone bane na ro yaxanbanu pay na me kita ken ɲa. I gu mani mena nungani, i yaxun ga ri ni moron bula ke, i menu ga ra téléphone ke be xobo, téléphone be valen ga ra 20, 30 000, 40 000, na wara kati yaxarin tugunne ŋa, yaxarin xuso ŋa wala. Yaxarin xuso ŋa, ken yaxarin xuso bane na, nan ken numéro bolo ke ken kamma, a do i gu tananu wa kirana ye, i wa wuyinay, i wa photo nun xini me, i wa vidéo nun xiɲana me, i wa snap nun dabarini, i wa ho gamen damben ko, an xa téléphone, an la ko 40 000 ya. Est-ce que ganninko ɲi dugune ke? Donc, ganninko téléphone ma ɲi waxati. Har téléphone ŋa ɲi kun waxati ni kun yagun na ke dabari. Mais ku xalle ŋa ganninko ŋa yagu be do saxo me wa kun karni, o ku a kamma no giji mun ka tutu kun ɲi sasa. An ga na kuma jumanu ku kamma hen gengenu, koy bane noxondi, yigo be ga i di yaxen problème kono, yaxare ke an ga ɲini, yaxare ke maro hana de. An ga ɲini, awa yigun xibare ŋa, walma vocalin xibare, walma snapun xibare, walma statin xibare. Koy ɲi men tarono nan kara, yigo be ga ke me in pe, walma ndin téléphone kini ɲaxe ŋa, nda téléphone ko bana den katay, donc a do yigu tanano hay masal na tin téléphone, a di ɲi me numéro bloqué. Har ken kota hoda, fe ŋa ra katta, o xara moxo Ibrahim Baraji a ga ra wara nin kundu. An ga na terinka hay, Kaba ko n payi, soye n payi, xa butin xasa ɲene xadi. Parce que a ga ra kan ken bera, a ga ri moxon kan ken bera, an coyina man noxon ga ran kutu. Mais an ga ɲi na ke ɲime butin xasa, ay mese inda saxo inta kan. An ɲi mi mena téléphone xobo na kini yaxaren ŋa. Ken yaxarin bane na an ken numéro bloqué. Et puis xadi na koyi xadi nanti an da ŋani, i kero yugu tana wa masala na i da kun ŋa hohoyi, na yili na kun vocal ndi photo ŋutini wara ŋa, na an ken numéro bloqué, an xa an da téléphone xobo na kini, an xa yaxarin xoso ɲeni. An ga na simme kundi menu quoi, a na hinu kaba ko ɲeni quoi. Yaxarinu ɲime an taxa yagunu sasa, ma Alla ga na sere benu sugandi baka ken noxondi. An kina, an ta ma Alla ga halle sere be da ŋa, an ke ga hinna yugun xibari ɲi, an ta tangara na ko noxon be. O suna Alla ɲaga ta, Alla ga no su warjaxa yaxarin sirun ŋa, ken ŋa yogo a waxati be noxondi, yagun taxa di, saxamon taxa di, donc gannin ko ŋa kebe ga ɲi, kun maxa saxamon do yagun ko hena ŋa soti ken ɲa sasa. Mais na sababu ɲa, igo, mare na yaxaru ɲa kitendi, an ta sirono. Wallahi, mare nga yaxaru ɲa kitendi, an ta sirono. O na problème ɲa di, mo gan kara ko tambe. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.